Doon, hoy! Asa man kanya Agi Milan? Bikoy Milan sa kilid ni Agi. Hoy! Hala ka! Hala ka, Bikoy Milan! Hala ka! Tuwara! Wow! Hoy! Underbone open. First seat here at San Roque, Digos City! Pakpakaray mga mamaw! Hop! Hala ka! Tuwara ng lupa na! Ala. Nakauna si Tote Cueco. Ikaduha si Berok. Diyos kayo doon, hoy! Asa man kanya Agi Milan? Bikoy Milan sa kilid ni Agi. Hoy! Hala ka, Bikoy Milan! Hala ka! Tuwara! Wow! Hoy! Tara! Lupad! Hala, nilupad! Ay! Ay! Nilupad si Bikoy! Ay, natumba! Ahay! Buarang salida! Turn down na to! Tumba pa! Hala! Hop! Donski! Ikaw ba? Kisa na? Si Kinet? Or si Dominic? Oh! Hoy! Hala! Ho! Partner versus partner. Hala! Lupad! Oh! Hala ka! Donski, wala nilupad. Nawala si Milan. Ay. Wala katindog pa si Milan. Sayang. Ra. Ahoy. So, gano pa dito, Timay? Walay. Tote versus Berok. Hala. Lupad. Hala. Nakatindog na! Nakabarong na! Hala. Whoop. Ay, di na pa overtake si Milan. Lupad, Bikoy. Lupad. Wala. Oh. Board like pa overtake na. Ora. Hop. Hala. Tote versus Berok. Hop. La. Lupad. Hala. Grabe. Padaplen overlap. Don't scale on. Hala, inside outside. Lupad, wala kalabas Berok. Hop. Wala. Gandang magbakan, guys. Oh. Hala. Oh. Lupad. Wow! Hala ka! Tara. Grabe kirikit nga lawan. Tara. Ay, naguna na si Pirok, guys. Naguna na si Pirok. Nakuha si Tote.
pa si Tote ni Birok. White flag, white flag, white flag. Oops. Buti ko ikaw na ang second. Gumawa na Milan. Dardotski. La. White flag. Waiting for checkered flag, Birok. Checkered ah. Checkered. Third, Sidotsky. Second, Tote Quico. Checkered.